meil on siis... Tere õhtust! 48 inimest on juba joininud Instagramis ja tere ka Facebooki inimestele. Ma ei hakka küsima, et kas see kõik tuleb läbi, sest ma tean, et kõik tuleb läbi, sest ma oma kätega heitsin oma enda koju täiesti absurdse teibi hunniku. Ehk et kõik, mis aitab mul teie juurde tänast rõhtud tuua, on üks heade sõprade ja enda higi ja verega kokku pandud asi. Nii, mul on esimest korda elus olnud au olla helimehe rollis ja ma panin kokku oma hea sõbra Siimu abiga sellises setupi, loomulikult tema juhendamise järgi ja tervitsed ka naabrimees Magnusele, kes aitas natuke valgustusega. Ja tegelikult siis ongi lugu nii, et kuna ma üritan teha esimest korda elus laivi niimoodi kodunt, siis ma teeks seda sellisel moel, et Star FM-i Facebooki läheb siis nii-öelda puldi heli, et minge ja kuulake ja arvake siis, kui hea või halb see on, aga sellest tingituna on maes klapid pähe. Ja Instas teie nautige lihtsalt, sest teie olete rebelid. Ma teen alustuseks võib-olla mingisuguse väikse loojupi ja siis räägin teile paar toredat lugu nimelt sellest, et me oleme nüüd perega 8. päeva karantiinis, aga see ei ole mu elu ainus karantiin, kus ma olen olnud, nii et püsige lainel. Ja lugusid ma valin siis selle järgi, mis te olete Instas ja Facebookis ise soovinud, et võiks täna mängida. Ja ma võib-olla alustuseks mängiks ära kohe ühe sellise loo, mis on minu kõige suurema fänni lemmik lugu. Kõige suurem fänn ja päkilaulja on minuga siin samas toas, tuleb ütleb teile kohe tere ka korraks. See on kõige suurem fänn, on natuke väiksema fännis üles praegu. Lefita, issil on live. Tšau! Mängisime Lindale, kui Linda oli veel emme kõhus seda lugu päris mitmeid kordi. Kas Facebookis on liiga vaikne? Ei ole. Ühesõnaga, Kiigu ja Liugla on see lugu, mis Lindale sai mängitud selle ajal, kui ta ei olnud veel päris inimese mõõtu. Ja see on üks tema lemmiklugusid praegu ka. Aeg laulus seisma jääb, see on ta viis. Ja tardund hetke näeme selgena siis. Kuula, mis osistab kõrva sul ka luge. Südames tundavud jõudu veel ja veel. Kiigu ja liugled jalad ei puuduta maad. Anna hoogu veel juurde nii palju, kui sa vaid saad. Kuni on möödumas päev, õtustöö saab jälle siis näed, et langevad täega taevas kõrgumas kuu. Algab unenäos päev, oodate siin. Jalge all üks tee meid edasi viib. Laulad ka, jah? Kõndides pilvede alla varise kao. Ärgates üles võid leida endagi loo. Kiigu ja liugled jalad ei puuduta maa.
anna hoogu veel juurde nii palju, kui sa vaid saad. Kuni on möödumas päev, õhtustöö saab jälle siis näeb, et tänagi kuu tõusmas on. Kõige tantsima, hee! Nii ma kiigun ja liuglen, et jalad ei puuduta maad. Anna hoogu veel juurde nii palju, kui sa vaid saad. Kuni on möödumas päev, õhtustöö saab jälle siis näed, et langevad täega koos. Et langevad täega koos kõrgumas kuu. Suur-suur, aitäh! Facebooki siis oli liiga kõrv. Tere! Tervist! No, Facebook inimesed hakkasid kaeblema, et nad ei näe hästi. Olgu, ma vaatan, et teid on juba päris palju. Ma räägiks teile ära siis selle kõige põnevama loo. Ma tegelikult olen seda lugu tahtnud rääkida juba sellest hetkest alates, kui me otsustasime karantiini jääda siin kodus ise. Ja see lugu räägib minul nii-öelda lapsepõlvest. Me olime siuksed vara teismelised õega mõlemad, elasime Haljalas. Ja tol ajal olid siuksed naljakad tõved nagu kollatõbi. No, naljakad ei ole siin midagi, aga kuidagi neid kardeti umbes samamoodi kui praegu koronaviirust. Aga siis meil juhtus siuke asi, et perearst diagnoosis, et meil on kõigil sügelised. Ma ei tea, kui palju te teate sellest, aga sügelised on sellised, mis on sellised lestalised, kes närivad ennast naha alla ja siis ma päris täpselt ei oska mingit teaduslikku seletust või pilti teil näidata ka ei ole, aga ühesõnaga ühed kollatud tegelased ja kui need sulle tulevad, siis on põhimõtteliselt karantiini minek ja karantiin on kodus oma lähedastega võimalikult väikse pinna peale. Tollal ainus ravi, mis oli väävli salv. Ma usun, et inimesed, kes mäletavad, need mäletavad elu lõpuni, mis lõhnaga on väävli salv. See on üks hirmus asi ja me olime kolmekesi, õigemini siis neljakesi. Meie väike koer Krokki oli ka ja olime siis neljakesi ühes toas, oma elutoas, Haljalas korteris. Ja mis siis juhtus oli see, et me pidime iga päev ennast selle väävlisälviga määrima, olema kaks nädalat põhimõtteliselt karantiinis. Me tegime seda, me mängisime mingid mänge, teismelise poisina olla koos oma ema ja õega karantiinis aiseda väävlisälvi järgi pesta ei tohtinud selle ajal, mis on veel kõige olulisem fakt, mida mainida. Ja see asi päädis siis sellega, et me hakkasime kahtlustama, et äkki meie koeral on hoopis kirbud, et see väävli selv kuidagi ei võta seda sügelust ära ja siis arst ütles, et ei, et koerte kirbud inimestele ei lähe. Ja nii me siis olime seal karantiinis juba praktiliselt oma kaks nädalat täis, kuni lõpuks ema nägi, kuidas koera pealt hüppas üks kirp tema peale. Ja tuli välja, et meil olidki lihtsalt koeral kirbud, kes vahekajal tammusid ka meid, aga see oli... Ütleme nii, et kvaliteet aeg, väga õpetlik aeg. Sealt saime, ma arvan, me mõlemad aega selle tahte jõu, mis meil praegu on. Ja tänu sellele me oleme ka päris kaugele jõudnud. Nii et noortele siit kõrva taha panek. Järgmise loona ma vaatan, mida on ka palju küsitud, on lootusetus. Mis te arvate, teeme ära? Yes.
saates tundub küll hästi tore on, ma ei kuule isegi aplausi mitte. Aga mul oleks juba tore, kui te teeksite ka veel oma teise telefoniga näiteks mõne story, kuidas te vaatate seda laivi ja siis kommenteerite, kuidas teile meeldib. Õnnelik päev ehk muutusin näeb ootuste eel olid hõndsused teel elami sind mis sellitas mind on püüdnud paar päeva järjest vältida mind käest pillasin peegli kildudeks ei läin kõik mida sealt nägi oli ennast täis parastu pilk on uus mida varem pole näin lootusetus kurnavalt lähevad kõik hallimad päevad kõik lootus veel püsib Päike südame särab, kergitab pead, õnne tunne nii hea. Kas lootusetus seda märkab või teab, käest pillasin veegli, mis kildudeks ei läin. Kõik mida sealt nägi, oli ennast täis. See parastab pilk on uus, mida parem pole näin. Lootusetus, kui tunned, et liigud edus tagasi, pingutan rohkem, jõuad edasi. Ja kõik kord muutub paremaks veel, kui oskad soovida. Lootusetust aina erata. Ennast muuta. Meil on naabrid akna taga. Pole kõik nii lihtne, kus näib. Meeldib või ei, elu edasi käib. Lootusetu saab endale kõik. Tõstame käed pea kohale nüüd. Kui oled nõrk, kuulub temale võit. Käest pillasin peegli, mis kildudeks ei läin. Kõik, mida sealt nägi, oli ennast täis. See parastab pilk on uus, mida varem pole näin. Lootusetus, käest pillasin peegli. Mis kildudeks ei läin kõik mida sealt nägi oli ennast täis see parastab pilk on uus mida parem pole näin lootusetus no nii insta inimesed mis lugu võiks järgmine olla? Pole mitte veider, et on reed õhtu ja tegelikuses on kontsert ja te saate seda tegelikult kodus nautida ja täiesti normaalsel ajal. Ma arvan, et sellised ekstreemsed olud nagu praegu on võibolla ongi head hetked selleks, et ma loodan, et see jääb hetkeks, aga Head hetkeks selleks, et natuke mõelda, et mismoodi meie elu seatud on ja kas see on kõige õigem. Et laps ei jõua ära oodata Tartust Pariisi.
tuleb. Ehk et just nimelt, et laps jõuaks ära oodata Tartust Pariisi, siis tegelikkuses võiks ju kontserdid alata ka talvisel, sügisel ja kevadperioodil normaalsetel kellaaegadel, niimoodi, et saaksid vanemad oma lapsed kaasa võtta kontserditele, nii nagu tegelikkuses seda teevad meie põhjanaabrid Soomes ja igal pool üle maailma ka, et oleks ju vahva tegelikkuses, et näha nii-öelda neid järgnevaid põlvkondi, kelle tublid lapsevanemad on üles kasvatanud ja kes on pidanud siis olude sunnil kuulama ka näiteks minu muusikat terve oma elu. Mul ei ole selle vastu midagi. Ja eks ma ikka mõtlen selle peale ka, et kõigil oleks tore. Ja mõtlen ka selle peale, et oleks ka nii-öelda vanavanematel tore, sest vanavanemad on eriti armsed inimesed. Minu jaoks, no, need, kes mind aastaid juba teavad, siis nad teavad, et minu jaoks on alati olnud vanaemad olulised, vanaesed samuti, aga eriliselt üks vanaema. Ja natuke rohkem. Ja see on äärmiselt tähtis, et lapsed oskaksid hinnata oma vanavanemaid ja nendega koos aega peetmist samamoodi. Et ühelt poolt just kui lapselapsed aitavad vanavanemaid nutimaailmas järgi, teisalt jällegi vanavanemad näitavad lastele, kuidas elu omal ajal käis või kuidas tegelikkuses on võimalik elada ilma nutiseadmeteta, nii et kvaliteetaadi aeg igal juhul. Tartus Pariis, jah? Alles mul paitasid pead kaunis naeratu suulil. Kindel on mõlema meel, et me hinged on peegli. Sammudes käsi su käes aina kindlamalt teadsid. Et esimeses suuduse nii jäänud vaid mõned meetri. On peatunud kõik me ümber teisitele ei märka. On parim see, mis meis nüüd tärkab. Sai selle lõtub Tartus Pariis. Armastuse linn oma hilguses, sai selle lõhtul Tartus Pariis, kus need eksinud armusid. Sai selle lõhtul Tartus Pariis, armastuse linn oma hilguses, sai selle lõhtul Tartus Pariis, kus need eksinud armusid. Tunded on tärganud meist, oben naeratu suuli. Meil on mõlema meel, et me hinged on peegli. Sammudes käsi su käes aina kindlamalt teadsid. Esimeses suuduse nii jäänud vaid mõned meetrid. On peatunud kõik me ümber teisi teeli märka. On parim see, mis meis nüüd tärkab. Sai selle lõtub Tartus Pariis, armastuse linn oma hilguses. Sai selle lõtub Tartus Pariis, kus need eksinud armusid. Sai selle lõtub Tartus Pariis, armastuse linn oma hilguses. Sai selle lõtub Tartus Pariis, kus need eksinud armusid. Wa-la-pa-po, wa-la-pa-po, wa-la-po. Wa-la-pa-po, ba-ba-pa-po. Sai selle lõtul Tartus Pariis, armastuse linn oma hilguses. Sai selle lõtul Tartus Pariis, kus need eksinud armusid. Sai selle lõtul Tartus Pariis, armastuse linn oma hilguses. Sai selle lõtul Tartus Pariis, kus need eksinud armusid. Sai selle lõtul Tartus Pariis, wo-o-po-po, wo-o-po-po. Sai selle lõtul Tartus Pariis,
need eksinud armusid. Suur aitäh! Nii, vaatan veel, mis te olete siin küsinud. Siin on väga huvitavad lood kusjuures. Ja ei midagi väga erilist. Tuleb tunnistada. Aga ma teeks üks loo nagu, sellise loo nagu, ma isegi introt ei tee, ma arvan, et te saate aru. Kirjutage, mis lugu on. Jep, nii on. Tunduda või peiden, seisab kella seier. Sina töötad, tema tööd ei tee, aga kogu kade. Ikkes tahtis saade, tiksuma edasi läheb, ei kustu veel. Alati ikka peale töö, koju ei lähe risti ette löö. Aigalles algab ju, elada vaid, et käia töö. Töötada või, et lahti saab lasta põö, valguses valge kuu. Vahel mulle näikse. Kuu on õige päike, päeval tõsta silmi tõlt ei saa, isegi võib väita. Alles öösel käima, lähen ja koidi kuuni uinun maa. Alati ikka peale töö, koju ei lähe risti ette löö. Aigalles algab ju, elada vaid et käia töö. Töötada või, et lahti saab lasta põl, valguses valge kuu. Mida sa päeval näed, unen nägu on töö su käes. Hämaraks rokiks sul ju, peas on suur. No nii, nüüd on teie kord. Alati ikka peale töö, koju ei lähe risti ette löö. Aigalles algab ju, elada vaid, et käia tööl. Töötada või, et lahti saab lasta põl. Valguses valge kuu, alati ikka peale tööl. Koju ei lähe risti ette lööl. Aigalles algab ju, elada vaid, et käia tööl. Töötada või, et lahti saab lasta põl. Valguses valge kuu. Aitäh! No nii, ma olen listis edasi, vaatame. Kes arvab ära, mis lugu see on? Korraks seisma jäi, sel teel, kus muidu käin, kui sinust maha ma jäin, sa kiirid samme seal. Kaud silma piirid sa pea, see ei ole küll hea, uskumatune näib, et me teel on lahku läin. Suunast liikuda, mäest alla nihkuda, mind sealt ülesse tõid või sulle järgneda. Kus teadmatus ja sa pole minuga, uskumatuna näib, et me teed on lakku läinud, tänan kõiges. Just nendel hetkedel, ja hing püüü.
jäävad mõista sind. Miks ükskõiksusel lasid armastada mind? Näevad kõrvalt kõik, see polnud kaotus võid, vaid üks kaunis lõik mu eluraamatust. Mis ikkas armastus, kui talle näidati us, ei uskumatuna näi, et me teed on lahku läinud siin tänan kõiges. Just nendel hetkedel, kui mu süda ja king püüavad mõista siin. Miks ükskõiksusel lasid armastada mind, ära nüüd heida meel, kõik mis oli võib korduda veel. Homne võib olla päikest täis, ilma teate järgi mitte eriti. Tänan kõige, just endel hetkedel, kui mu süda ja hing püüavad mõista siin. Armastada, miks lasid üks kõiksusel, siin tänan kõige, just endel hetkedel, kui mu süda ja hing püüavad mõista siin. Miks ükskõiksusel lasid armastada mind? Pum! Olete veel seal, jah? Kõik, kes on, lehvitage korra. Vanaisa tervitab vanaema. Oi, kui tore. Me tervitame Linda vanaemaid, kes on Tartus. Linda väga igatseb teie järgi ka. Väga tore. Ma saan aru, et siin on toimunud mingisugune meesterahvaste invasioon teemal tahan elada. Ma kujutan ette, et sellises olukorras, kus meesterahvas on harjunud ikkagi käima igapäev tööl ja nädalavahetusel võib-olla sõpradega mõnel aktsioonil ja nüüd tuleb kodus olla. Ma tean, mida te tunnete, aga seda aega tuleb kvaliteetselt võtta ja tahan elada loomulikult, see ongi elu, kui sa saad oma perega koos olla. Kuna minu kodukontsert, siis on minu reeglid. Ma teen tahan elada väikse jupi, sest et istun üksinda siin, tahan sul rääkida, akna taga kuusõr, kell on vaevalt pool viis, ehk tean, et raske rääkida, tormist minu sees, mill ümber kõik on vaid. Laula väljas vaid tuul, käsi väriseb mul, ehk tean, et olid sõber hea, torm on minu sees, ümber kõik on vaid. Ma pean tahan elada, vabaks kiskuda, aga ma ei saa, olen väsinud. Tahan elada, vabaks kiskuda,
aga ma ei saa, olen loobunud. Tahtsid aevastada ja ka ei ülenda. Veel veini üks klaas. Uues kassi korra, et teha, et raske rääkida tormist minu sees. Ümber kõik on vaid, ma pean taan elada, vabaks kiskuda, aga ma ei saa. Olen väsinud, tahan elada, vabaks kiskuda, aga ma ei saa. Olen loobunud, ainus milleks mul on jõudu, saata sulle veel need read. Ainus mida soovin öelda, tahan elada. Vabaks kiskuda, armust jooda ja valust karjuda. Tahan elada, vabaks kiskuda, valust karjuda, armust jooda. Tahan elada, vabaks kiskuda, armust joobuda, valust karjuda. Kas aitab? Aitäh sulle, kõik tahame elada. Vastab tõele, eriti praegu. No nii. Kas teeme mõne reipama loo ka või natukene rõõmsama loo? Sest mulle tundub, et mul on väga palju selliseid lugusid... Publik nõuab beebit. Et ma teeksin rohkem neid või? Öelge hea. Aga ma teeks teile võib-olla siis väikse killukese kõige uuemast loost ka. Sinu aeg. Praegu on meil kõigil nii-öelda see meie aeg. Saame palju mõelda asjad üle. Aga see kontsert ei pea olema üldse praegu sellises meeleolus, et me peaks tohutult kuidagi keskenduma sellele, et mida oma elus muuta. Ma arvan, et me oleme selle lühikese ajaga, kes kui palju on saanud kodus olla, osad käivad kindlasti ka tööl veel. Aga me oleme saanud päris palju asju ümber mõelda ja hinnata, et kuhu tahaks minna, kui võimalus tekib. Et see võib kõlada muidugi kuidagi banaalselt ja mitte võib-olla nii toredasti, kui mulle endale tundub, aga tegelikuses võib-olla osadele meist oli seda vaja, mulle võib-olla näiteks endale isiklikult, et hinnata seda, mis mul on rohkem. Mõelge ka selle peale. Aga kuulake rohkem Eesti muusikat kindlasti sel ajal. Et see on ka üks moodus, kuidas muusikute sellest natuke nukraks muutunud elu paremaks teha. Et mitte ainult mind, vaid kõiki Eesti muusikud, võimalikult palju ja Eesti muusikat nii YouTube'is kui Spotify's. Ja loomulikult ka live kontserte, ma usun, et see on kasvav trend ja kunagi loodetavasti, et saame ikkagi näost näkuga näha, oleks väga tore. Aga ma mängin teile siis killukese loost Sinu aeg. Kuhu sa jää,
kelleltki pole mul küsida. Merel on laev, aga paati ei näe. Täna ma olen maa, olen metsad ja mäed. Hundina ulungud, sest oled kadunud sa. Pole õigust mul simbooli valida. Kuni õigeid värve veel ei näe. Ise endaski võib eksida, reeglites on vead. Sa ei tea, kas saitab keegi ja liikuma edasi peab. Iga keela märk su teed ei lühenda. Sinu aeg on see. Arudes värve mälestus kivistub jääb, kui ta õhku ei näe. Naerata nagu siis, kui tuli tuline öö. Kunagi nagu nii, sa seda enam ei tee. Pole õigust mul si... Oi jummel! Igast riiu... Kuidas see käis? Õige, jah. Kes teab õiget sõnu, kirjutage kiiresti Instagrammi. Mõnes riiulis on raame ilusaid. Kas ka õigeid... Mõnes riiulis on raame ilusaid. Ma loodan, et Aapo Ilves ei vaata. Kas ka kauneid pilte oodata? Õige, jah? Ise endaski võib eksida, reegites on vead. Sa ei tea, kas saitab keegi ja riikuma edasi peab. Iga keela märk su teed. Sinu aeg on see, hey! Järgmine lugu. Kes arvab ära, mis loo intros on? Ma selle ajal, kui teie arvate ära, mis loo intro on, ma tervitaks oma armsaid toredaid väikevendasid bändist ansambel Tanel Padar, Kasparit Tarvit, Uskat, Elimes Siimu, Villet, Kristjanit, Renkut ja Visullikatit. Ja mis on kõik nimetatud. Ja loomulikult kõikidest teistest toredatest kollektiividest ka, keda pole ammu näinud. Ja ma tõesti siiralt loodan, et me saame varsti koos laval olla. Palju paremad päevad on alles ees, seda nüüd tea. Kõik need segased tunded lõpuni selgemaks saab. Edasi viib, edasi viib, edasi viib siin lõpuks valguse kiib. Kuule ära mind sa, ennast
minema sean, soovin sulle vaid teha. Nüüd mul aeg on teile asuda, ole jälla see lati käed, nagu raamat ilma lõputa, tunnen end kui siia jään. Tean sul haiget teen ja endale ka, kui nüüd minema ma pean, sinu pead üks selles raamatu. Oleks lihtsalt liiga hõõm. Sinu mõtetes olla võin teine mees, ennast esitan. See suhe vaid võõraks muudab meid, meie mõlema jaoks. Siin hoida ei saa, hoida ei saa. Enam ei saa olla sinuga. Kuula ära mind sa, ennast minema seal, soovin sulle vaid teha. Nüüd mul aeg on teile asuda, ole jälla see lahti käes. Nagu raamat ilma lõputa, tunnen end kui siia jään. Tean sul haiget teen ja endale ka, kui nüüd minema ma pean. Sinu pead üks selles raamat, oleks lihtsalt liiga heo. Linda, sinu kord. Nüüd mul aeg on teile asuda, ole jälla see lahti käest, nagu raamat ilma lõputa, tunnen end kui siia jään. Tean sul haiget teen ja endale ka, kui nüüd minema ma pean, sinu pead üks selles raamat, oleks lihtsalt liiga joo. No nii. Aitäh, Linda, me teeme sulle suure aplausi. See oli küll siuke lühike, aga lööv enam-vähem nagu härra teil on kiri, aga see oli väga oluline. Tänu sellele, ja just. No nii. Ma saan aru, et tegelikkuses on veel ports lugusid, mis on käinud vähemalt siin Instagramis läbi. Ilma milleta nähtavasti tuleks homme teha uuesti live. Kui te olete seda meelt, siis kirjutage sellest ka ja andke teada. Isenesest mul on homme õhtu ka oba. Ja see oli väga huvitav, et hästi paljud küsisid, et kus saab pileti osta tänasele kontserdile. Tänane kontsert on täitsa tasuta, see ongi sisse söötmine, et te harjuksite käima siin. Minu kodus läbi interneti vahenduse, aga tegelikult see nii ei ole. Ma arvan, et neid inimesi, kellel seisud on kuidagi kehvemad, need on Eestis oluliselt rohkem ja mul oleks õudselt hea meel, kui see kontsert soojendab või sulatab üles teie südame, et viib mõtteid natuke mujale võibolla enda olukorrast ja viib mõtteid just enda inimeste juurde, kellel on täna võibolla ja lähipäevil võibolla natukene veel kehvem, leiate üles need õiged telefoninumbrid, kuhu helistada, või need kontonumbrid ja need heategevusorganisatsioonid, kuhu anda oma panus. Ja see oleks kõige suurem tänu mulle selle kontserdi eest. Nii et tehke seda, kui vähegi võimalik. Aitäh! Aga siis lood, mida ma küll alguses mõtlesin, ma mängin neid lugusid, mida ma kodus ei taha mängida või mida ma kodus tavaliselt ei mängi, sest et ma mängin neid livedel nii palju. Aga nüüd on sekka ikkagi tunnud neid lugusid päris mitmeid. Ja teate, kuna täna on rahvusvaheline õnnepäev, siis mis te arvate, kui teeks ühe õnnevalemi?
siit väike õpetus kõikidele, kes kodukontserte teevad, et see on nüüd selline muusikatehniline jutt, aga kui te tahate flangerit teha, siis liigutage lihtsalt kitarri, vaata. Enam ei tea, mis õige või vale. Mõlemat ju keegi ei saa. Homse peale võib olla parem. Jätta mõelda, mis on. Vale. Millises raamatus kirjas, kus riidade vahel, kuidas leida kaoses õnne valemin. Tihti soovinud, et ma oleks sünnid selgelt nägijaks. Lihtsalt kaarte endale paneks ja uuriks välja, mis on õnne vale. Millises raamatus kirjas, kus riidade vahel, kuidas leida kaoses õnne valemi. Millises raamatus kirjas, riidade vahel, kuidas leida kaosest õnne valemi. Kes tea, mis on õnne vale? Kes tea, mis on õnne vale? Kes tea, mis on õnne vale? Kes teab, mis on õnne vale? No nii, poisid tüdrukud, daamid herrad. Kell on seal maal, et tuleb hakata last magama panema. Kuigi ma ei ole kindel, et ma arvan, et ta on sama erutunud kui mina ja... Ja Lauren ja tee kõik. Aga igatahes, kui teile tundub, et me võiks selle ka jätkata mõni teine kord, siis antke kindlasti teada. Ma teeks lõpetuseks võib-olla loo, mida te olete harjunud minu kontserti lõpus kõige enam kuulma. Ja kuna te tahate õudselt kaasa laulda, siis ma teen lihtsalt üksid eristikust, et naised saaks ka laulda. Sina kallis ära laula. Me peame harjutama. Just, me mõtsime otsuse vastu, et me õpime või õpetame teine teisele igapäeva midagi uut. Mõne uue fakti, soovitame ka teil seda teha, mõne uue fakti või mõne uue viguri. Ja uskuge mind, et eks see laulmine on üks päris vinge vigur, mida ei saagi ühe õhtuga selgeks. Ma armastan sind küll, see on väga armas. See on väga hea ema. Ma ei oska, no. Mina pole seda öelnud. Kas teeme võtta aega? Jee, ma näin kätte merd. Ma kujutan ette. Ma olen seda näinud nii palju kordi. Ma olen näinud seda üle 2000 korra, kuidas te tõstate käed ülesse. Te olete õnnelike nägudega. Ja mina samamoodi. Kas teeme ära? Iga suusata ja...
hoiab endast talve, oled sõduraina, püsima pead valvel, kereluuneta ja saada raamat rükki. Spordi mehed omikul teevad 10 kükki, kuulad rock and rolli, nüüd on lüige aeg, tõsta üles käed ja kaelast rebi krae. Võta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja juua velada. Avas silmad mõtle peaga, küll sa näed, leiad rõõmu elus olemise väe. Selle linnid tiivad, õulis ja magad siis, luurajad pelditi, kui olla saavad taga. Vahel tunned nägu, tobe orav ratta peal, kõige jaoks ei jagu, kõike tegema ei pea. Kuulad rock and rolli, nüüd on lõige aeg, tõsta üles käed ja kaelast rebi krae. Võtta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja juua pelata. Avas silmad mõtle peaga, küll sa näed, lead rõõmu elus olemise väed. Võtta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja juua pelata. Avas silmad mõtle peaga, küll sa näed, lead rõõmu elus olemise väed. Kuigi alati su kõik ei lähe, kõik ei juu ei saagi ette näha. Ära heidutada sellest lase, rohki täiega. Teate ju isegi, et nüüd on teie kord. Aga teke siis nii palju, et kui teil on kõrval keegi teine, kellel on ka telefon, siis või mõni muu asi, millega saab filmida, siis ma mängin teile põhja ja te võiksite jälle laulda kaasa pärast postitada selle siis Facebooki või Instagrami storisse või kuhu iganes ja tägige mind ka ära, et ma näeksin, kui vahva õhtu meil tegelikult oli. Kas teeme ära? Võtta aega veidi vaadata, veel ei ole hilja juua pelada. Avas silmad mõtle peaga, küll sa näed, leiad rõõmu elus ole. Korra veel! Võtta aega viidi ringi vaadata, veel ei ole hilja juua pelada. Ava silma mõtle peada pilsa, ja rõõmu elus olemise väest. Yeah! Võtta aega viidi ringi vaadata, veel ei ole hilja juua pelada. Avas silmad mõtle peaga, küll sa näed, leiad rõõmu elus olemise väed. Võtta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja juua pelada. Avas silmad mõtle peaga, küll sa näed, leiad rõõmu elus olemise. Suur-suur, aitäh teile kõigile. Me täname teid, me lehvitame teile, aitäh. Star FM, tervitame teid, te olete vaprad, te käite tööl, teete saateid. Tervitame kõiki inimesi, kes käivad tööl, kes on kodus, kes on oma perega, kes õpivad oma lastega. Ja hoidke teineteist, hoidke oma tervist, olge hoitud. Padarid tänavad ja soovime teile head õhtut. Bye-bye!